Mwigiro bwakwa mulithiri wa Meru TV njume kunitite na mbere boya iri tariki 25 mweri ni June mwaka ni 2025 Kakwatwe ni kirinteto cia Meru TV muthenya bitawa Tirimbabu na kariba tutwa na barabara tumaira barabara ya kuma kwa Kimeu wita tutwa ni basi umiritie kutariri mathina yarabonete kuma be kubwithirwa barabara uni mukandarasi aranende bakuri MC wo kithenji ntuo kubathikira na kinya kuuria mukandarasi ukubekira karabati na we kithenji ntuo hakiaririe barabara wite bando itarikia ngui na kuuria karibethire bari na weteri mandikwetu anteto mwende olaiboni na katuambiririe na riboti. Kariba tutwe na baraba tumaira barabara kuma kwa Kimeu wita tutu ibakuwa mukandarasi urone nkeringuwe kubwitha barabara unaremete obekira karabati buru untubutumite kaita kakambura ndoi kaliana miundene yone kanyangia bya kurabio bunene yo ni mwone munda yo thukangitu aja na njera bukona nyebi oro thayi utike oro nyeke mokyomba gwithigwo ni ana na imiaka yonthe burasi na ndi barabara ni uri thithirwo engineer oro ithie barabara ugire no kumenya uri akuithie tu mweresa ura gukara waja uria ngurombo tethio mpomba kumenya na tha barabara ka ithirwo yo kenda mpomba kuokoreka maicha jakwa twaje njira tukugita na arua na turi migita itukukare kinyana sabusibo waja atwira tugite njira yo no tukinywa no nere uthukie bure aja ona guti umirika no thuirio bibi katinda ruje ne ntuko na arua yonthe bikuma ikyo twabangire kugita ruje njira aja kenda ruje rurumba kwebebera no mundene juju aja uju chauni mwene munda juju njo tonyete ruje njireje guturatera thine mbi kinyari tora bera betete skuru batona kugitira munda junde iroje yake nyana bogana gakwa gwite kugwa kiorone nyage ora gakwa ikimomokere oni nimije nintegerwe tina na ningaika nitona twakwa atwe tuko yeru are twamweta wita njira ene kenda tukathikirwo kiriro ke tukerwo kia ntutu antureto ibendere ituku ibatutethetie njira ni ireta tutireta mbere intaka indi baba tio tutegera batwikire karabati aja na kwa muriria tutikwana gwitira ikenda tugeta iranto ahega na rero mbareo kire MCA waruiriro rera kithenji ntono bathikiria na kwatha mukandarasi uyu bekira karabati barabarene nturia kaunti ndumba kuria MCA wetu kithenji ombi tutegera ategere antu aja boyoka na ritho rio thunduria itukuromba keja kwithira kuombika karabati igekirwo aja utethio bombika aja antu atwaromba buru MCA wetu kithenji njo tegere antu aja wone karabati ni yakwendekana aja nikenda utethio bukondeka ndeje no tututiomba gukara muntu akiromba misanda na bure kiura iria kiaga mbere ndithongi ende kuma aturi weta mwanka tutwa igotue kiguru binge bieri na keke biratu kwa wito tegerwe tukirwe karabati nawe akiaria rutere rwawe kithenji ntuari wa barabara yeno yitite na mbere kubwithwa na kuromba kariba tutwa kwithira bena wete ribu nene nikirakwa thirikari ya mutuma ntwethinge ya mutethia kubwithia barabara eu amwe na inge imbingirwo iriro arera kwina barabara ira twathithie kuma kwa Kimeu gwita tutwa ndigwa kariba kwa kidogo iba kuromba nontu mantu cha karabati kirambumba kubera barabara ya bandu itithiritie ngugi na contractor kinya atiri imbecha ciawe na bando kuri anto kinya onde mheshimiwa ndo niko kwenda karavati na imbaritie na contractor na mbere thirikari mheshimiwa gavana mutuma itena thina thaiji urito romba kintu kikoonekana oreo kariba gwakwa inkubashwira karavati uba kurombaga unikija mheshimiwa wao no mukamba kikisha gwikirwa nikenda roji rutika gutonya mundene jura joitha na mbere still barabara eu kuni section nyingi bene ikwenda kuikirwa karavati so section yu chionde no mwankanta mbakikishe chiko thithiro ndo barabara ya ndabere na kumithithia kuma ndiguru irombwa uti mheshimiwa onge weja arikana barabara eu na barabara inene sana irayo connect antobeto bakuma tutwa gwita mwanka kwa Kimeu nikenda bomba kuriunga ntorecha nchoriboro kana ruire so inkobera karabati utugekira na bakaigo bena wasiwasi bagie imani na uni no ntotakwe mtondo mbete barabara iyo nkaija mheshimiwa no ntonchiariri goko ruire rwarera ndategera ndo na barabara iyo gatutethikenda tumbo kinya cibitari so nte amithiriria ngugi na inkondo bashwira buru bakethoro bena wasiwasi na mbere twithirikari ne engavana mutuma onto ithinkia tukakikisha barabara iyo karabwega na imbaritie na governor na ndamwira bila kwenda kiri barabara eu na kinya barabara ere engi ekwa kibaya ira tukwenda gwikira ndaracha bere still itwaritie na contractor na nenkeri ngugi
na ndina uma thirikari mutumane uma na bakona buru barabara igakara bwega. Ripotera Meru TV kuma Bore Mbita wa Mwende wale Iboya sana mwendo la iboni no ntubari botu na njira inkinyaniro tutanambere na nteto sieto mbura ititanambere kura nitite antobana bateto turobo na kumanya na ntubone ndedi sisi wa mutwate Sylvester Mwangulu na ritete mukana kiriasiari bakarekeria na kaita kaka mbura no ntumiera kadhumba nimbete mandikweto wantuta kuma igembe mukiro nkonja na kulikiria na kaita kambura itete na mbere kura na ndu isethirikiliana indi DCC wa mutwateno Sylvester Mwangulu na ritete mukana muno kiriasiari kumba kwetha bakirukiria hanabo no turatura kurandaranda Kirima Town kana mathoko muno mathayo utuku no tumbure kura na kumba kwethire Kenya Ginto na indi kiriana baketha bena tari nene muno kaita karaba wetambure kiura na ni utuku. Wito ni kwamba hii mvua ni mingi, wananchi wakiona mvua imeanza kaa mahali huko, hata kama ni kulala hapa, hata kama ni hoteli, hakuna usalama sababu hii maji inabeba mawe, inabeba miti, inabeba machupa, inabeba mchanga na miti pia inaanguka. Na kuna lightning hiyo inalipuka mpaka inakata umeme. So wananchi wakae kando kwa hapana vuka mto ama laga ikiwa na maji. Shule itafunguliwa tarehe 28 wiki ijayo. Sasa tuko na wiki moja, nataka wazazi wachunge watoto sasa kwa kuvuka mito, kwenda hii mambo ya usiku, kuchelewa kwa soko, watoto napata wako kwa soko saa 3. Hiyo ni makosa sababu mvua ikiwapata hapo, hata wengine hawana wazazi. So watavukuzwa. Hakuna watoto utakubali saa 12 kwa soko kwanza. Hiyo ni wito nimetoa, amri nimetoa. Hiyo msako utakuwa kila town, Andubetwe, Kabachi, hapa, Mtwati, Inono, yote hiyo hakuna watoto watapatikana kwa soko saa 12, saa 1 hakuna. Wakati ya shule kama mvua itakuwa mpaka mtoto avukishe mtoto yake, mzazi escort mtoto yake mpaka kwa shule ajue yako safe. Hata mwalimu hataruhusiwa kuachilia watoto wakati ya mvua. Na inde nyuma ya mbure kumba kwethire kiura ntuku ithatu ithia tene na kuma tariki 21 antobana kuma nterese mutwati ni batete uturobo kumania na mbure ye kuingia ntereji. Tarehe 21 marehemu Eric kijana mdogo wa miaka 22 alipegwa na maji kule Thame sababu ya hii mvua inaendelea. Mwili kapelekwa mochari kule Maua. Tarehe 22 Elias Mudhomi akapigwa na radi kule Kabaune Amathi 2 akauawa na radi. Alafu jana usiku msichana anaitwa marehemu Promina miaka 25 na dada yake anaitwa Kadhambi walibebwa na maji ile inaitwa Utonyo Kabachi njia ya kwenda Kashuru, wakitoka Kashuru wakabebwa na maji. Hiyo mili yote imepelekwa kule Maua mochari. Nkiripotera Meru TV kuma Mutwate Gembe North beta mukiri onkonja Iboya mukiri onkonja na mkaririti wa kiraisi mbunge kia Tigania East Mwenda Iweta na asumiriti na kuriana na miario ya ritiro ni ura wari mbunge wa isi mbunge kiugichunge kabeabea hati barabara ya kuma kwa njimi witanka mwanka mithankumene itekirwa mwaramu miariora hauwete ni urongo akiari barabara enu Mwenda Iweta na ureti kabeabea kulunga barabara enu na kuona burebu ithitu na kiwango kegoro tuiche kabeabea nare gikombe kia urongo na kichieta Muthomi egoro na kachirie inya mwana atirigira ukachwa ikabeabea amwira barabara ya ametho ankamia kathi mithankumene itikiri maramu ne muyu ikiri endeka kwenda kwira mutongeria uri nareke urongo tiania tere 1979 ira yera weta kura ya kwirwa oma tiania itukobini agukire metho iranjiriria kwirwa oma barathoma baraomea na inya mwana munini wa miaka 10 no athurane maramu na muu kabeabea inya ntumumu inya muntu atika kwake okamatwa kana kionje akeya akarithwa nthe kana akinyithwa kuru kwawe barabara ene ya metho ankamia kathi mithankumene au barabara unekeri maramu ende kankwere nya murungu ibwega utulangire metho
we yarenge kurikania tiania kiriro kira baririre na bila bawiche nabyo bawiche we murongo na we mwamba kabea kwendro kwera boya ele no arongoere wa mheshimiwa Mporo nwe ya na tendra chia barabara kana chia kera kwendro kwera okaria muthomi no kurongwa no karitia na baba echukuru mheshimiwa Mporo number 1 atitherare office in procurement number 2 oteinya muntu wa office ya kia kara andekira office ya procurement kana office ya evaluation era ya na tenders kat we contractor wa apply for tender ara wakera baona no qualify evaluation committee ya evaluate ona no qualify okay wa barabara mbere oruma mheshimiwa Mporo re ko bati kwethira we na sono ko bati kwethira we na ibo kabea uke wata inyanthoni uke menya mheshimiwa Mporo nweyo wekira maramu barabara ene weta okumochie ya kuuma Keolo weta Erindero weta Githo gokumochie ya choka kurugurira barabara ya antu bagokuwe abo bathangatha ya kuuma Mithankumene kwe ya Nkamia kwe ya Kwanjimi ike watana na barabara elami kabea inyoke agabonge etekaeria mheshimiwa Mporo na ugochindra kiuritibo kubwa nguwe Tuthirikiri na rwana rwa mwanya rukuni nyimba haranende murimo yoju wete Mpanga kaunti ya Meru mpulukia isunse kia 60% ya misienture ni arietari riaki Agastio Igembe South niringiretwe bunene ni nyimba untobotumite nture kai warietwa Cancer Village akariba kaire bawete murimo yone bejo bede tinkia na antiwan turene na kaumoka murimo yo Igembe South bandu katamenyekana Murithi waba katuthirikiri na rwono rwa mwanya Naju murimo jwa kansa ni jwithiritwe juri ugwati bunene ndene rutene rurwa Igembe aria kwithiritwe onja nyuma ya njainganona no ithairo muntu umwe na ajitwe ni murimo jwa kansa na jura jwijikene na rieto ringi ria Kimiru ja nyimba rutene rurwa Igembe ni o murimo juju kwatite meri aria Meru ithiritwe yongosete na murimo juju ndene ya Kenya endi kaumoka jukongo gakimenya kakandene ya Igembe South antu kwijikene ja riaki kwa kathei eta kwa muntua eta kwa njorowe eta kwa mwegoro metheka eta kwa kamwari ka Esther mulimo kantheka thira tugirigitwe population antu bara bomba kwithira bakwete ikaza gona bani mpeteta mathikone yo na tweta kaburinga gwira no na around antu 28 boi baba kwete ya bomo iba baba te kweta nabo orende kweba Kenyatta thaito yariku kweba Kenyatta kweba Meru General orende thai na kweba kwata matibabu ya kansa ya murimo wa kansa ira umbita kurumirira antu meanye thinera twene onde ne area thinene ne murimo wa kansa ni angamizita antu ko muno especially area within a radius of 500 meters antu baingi bakwete muno ari nkwaria nyume ko ikaburi ya mami okwa Beatrice ura ombere wetu mwathani prete thinene tezibitari tutaginya ndene anthi Nairobi Kenyatta Meru Nyeri Sharia thina tutaita mwanga finally aomba wetu kukua aina thina ya cancer ya ovary kana ovarian cancer utebio tutendia batu twendere nyinto bibio nthe tware abio maloni ayo nthe ndoete nyambangi ntathiria kuria miunde nya twendie mwe untuku tware neo kinya mario yayo nthe yate achoka kiri batu ntunya twanekanirite nikenda tugomba mutethia akariba barotonye bakiaria baugite ati murimo ju njwire tuturu gwati bunene muno ndene yanjiri kumenyekana kirinja wetite mechi 10 mechi ikinya 8 ina murimo jwa kansa na bure bate kumenya murimo juju kamukaju neju umane netume mandaktari kumanya ome bebone thinera yuture na neumite nonto it is suppressing just musiyo mwara ora mtu na gwethene cancer ya throat musi yonge au imita bebte
ituthigite muntu last year but one ni cancer ya nyonto ioro wao wathaito ya ekuru baire ni baito ni umwe throat cancer onge breast waitara na manda ngua harate kilomita ni meters moto kwena mamonge aina tang cancer just opposite kwawe kuna muthakongi thaya Kenyatta aina tang cancer wau nau andu bagweta bathatu atonina bathatu na mwari omukuru umwe ni cancer wau na araura cancer waitaria kinare oro tutembota la bau waite kumbo araura orende icho alamisi twathigitaga mwari Muthako University twathike very many people so batu tukwangamia area buru nitukuri nyatongeria bari batwalelia rindi getie muno twe family na nyantori bonde tumubuetheretie bura tukumba na nyamonka thai tikathiretie manto ya matibabu no njerene turi rwendo ndero wita cibitari kona kethira tukomba kona motungata saindi mojo ina juo na inganire mimero atiumba kwaria atiumba ciokeria atiumba wita mwiri yu athirire inya twe family batu ituthiriritie ntonjerene twendetie ng'ombe twacoka tukende kinya munda jungi jwina Rwanda ya kila no ntubothina cia mama ira kilukirite batu tukuromba thirikari tutethie mirio ino ntutiwenka nture tutete antu saiti antu ikon na bange bara bajetu bakwenda utethi bayetu saiti ya antu batanthatu tukuromba utethi thirikari yetu mutongoria wetu rais William Ruto tukuromba buru baeria tura rira rwatale antu bakuthira na tero atale akentura yonthe musima kuma keye kuma mama musima yonthe ito tathikete muno no tuba murimo ya cancer antu bakwete babainge tukuromba buru ke thirikari yetu yombe utoa utethi bukwana ngibo cancer bwanjiririe 215 yang yo yanjiririe 215 2015 yang inde ingire saiti kuma 2015 antu bain giamno to bonde to digete kuma 2015 Nentura yalia kira ithiritwe ina thina ya nyimba miaka mingi iria bakuga bate kumenya na murimo jujumaga nonto antu baba bethagirwa bakigwatwo ni jukumana antu bakuru na antu banene nandi tukuya na rwaga ntigiria au mbeta na mbere na ntububu tukuya rujo nikenda tumba kumenya nkuruki thina ije yongwa ina ikuma na ni ntubu ikubumba kuthithwa nikenda ntura ije yaliaki ikomba gutethwa etia witwa ntura ya cancer indi itwe ntura ira itharimitwe murithi wa bank reportera Meru TV ku maja mirigone ya Igembe Riaki Igembe South na rona ruru kuni nyimba irura tukinyithia muthia yo nteto cietu katho cia mwanya kiri barabonde pombo kinyanithia nteto cia Meru TV muthenya ngakondera kaita kathongi kayuri ni thani mubia murungu mwininya bitawa Tirimbabu